Ekero kware korwa mwabo kebasongo are kore esabusi omanye gosoka. Kayo kare korwa Nyamusi. Gose ngokorora ande mino iga aria, ara nabo mama omino arabase kondora achake koboria ng'a ng'ai Nyamusi agakare korwa bono mambia, nteba ngore lakini mbuya ore. Naki enkoro ekare kogotuoma iga? Yaya, ngoeta narenge iga naro gose mino mbuya more manye gotira gochia minto rogoro, eh. Intwe mbuya tore. Lakini chimima tiagaki ngotiga ekemaene. Nkaenda ase omosani oria one. Gose Bono rende omosani ki ogokwanera juu nabange ngoigwa ekenyoro eke? Inwe kwana inwe nabange lakini inche maete noria one oria oria ore Nairobi, Kebasi. Omanyete Kebasi? Kebasi onde achete gusii kwane. Naki orarerete amato iga? Bono omanyete aye ngotara ore ekenyoro eke nomanyete abanto. Inwe karakwana, ngokwana more morose, lakini toratiga, omanyete nkaenda nkarara ororo. Ekero narara ororo. Mama tamaeti gaki gose nondaire, na inche timotebeti gose nachire. Bono nateba gaki tiga ng'etire iga iga mino, gaki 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 nonde ontete, gaki mama ominto agongora pi, Bono amanye otete- nondaire ase abasacha, Otagete agongora ngochie pi. esimino, mama omino ache goteba inche twachiete komo. Igo omanyete ngotebia totamong'aineti, mama agonkora, agonsamba, nabo gwataka nse ribu naende akieni naende Ekieni gakini eki kiane buna kere buya iga gaki baba gaki Ekieni bado eki naki nomokeni. kiagochandire ekenyoro eke gaki. Gaki naye nabo ogontebia bono naende naye omosani one ase tokori naye tokori naye lakini bono iga kwang'onchokeire. Yaya tiga ngotebie egento ekemo matiaba ngokong'aina chire ekenyoro eke obe nonye enda bono iga aye. Lakini imbende. Nobenda kwani negosori yarenge? Yaya. Tokoba buna inche iga buna ng'esigete biaye nsubete mpaka akareso kane iga oroche, nganyete omomura omuya iga aiche tokore enyangi ng'ende bwane nomorembe. Moiche mimo okong'aina ng'a siku hizi abamura abaya mbaro. Mbare Ng'ai ororo okong'aina? baba tiga ngotebie aye. Eh, ntaibi bono baba. Mbare ororo buna ngwende ekanisa eye ngocha konyora omosae omuya buya iga tokore enyangi togende buya nomorembe iga. Tiga bono nagotebi, bwata nko amatayo aga, nyabwate ingo. Ntebie aye nabo nkoigwa. Nyabwate? Basacha barabwo mbaiyo. Bono igo omosacha okomochiera omotebie inche nachire tomenye, onyore korochi na omuya are naende onyore na omonto mora moko mo obogima more boragenderere. Lakini igo ogoikaransa, omwaka oyomo, ebere, babeke esuguri ekoera iga. Gosekererwa ore, bamura bamino noroche buna more mino saba, ngokomiokia bare ne chibeti korwa iga aria. So okogenda obwaterere tari lazima otware nonya na akaremo, egento kia maana obwaterere naende omenye na omorembe. Gaki gaki chimima, kara gaki tiga na amang'ana Tiga ya nare enyangi, akoboria. nyangi teiyo. Ee nyangi teiyo, rende ekero kware korwa mwabo kebasongo are kore esabusi omanye gosoka. Gaki ngotioka nde. Akamisa Ndoche lakini omanyete abanto nabo naigure. mobwate amang'ana, naende nere omosani one ogontebia inche Bono nesibe. gose. Yaya nisibi gaki akayanga ntachencheti gaki nisibi nonya nabokigwe ekemaambia ine gaki ninsabusie. Ntebie ekemaene akamisia Gotioka nkare lakini. ng'igwete. Gaki amang'ana ya ogwesibia aye mbadaye, inchuo gaki twende orankoba gaki onkobe gochia ase mama buna bono iga ekemaambia ataraenda ande, gaki gaki omonkwanere amotebi notware nkaye ontige omanye kogecha emino gaki, ayande tomanye gokwana ng'ora. Bono inche tingogokoba gochia mino kogera nabwate egasi narenge gokora goika ndarakore amaye gogokoba riria. Gasi ki eyio aye nabo nkogokonya? Ndoche oroche narenge kwenda tinasibi nonya na ebinto nkore nonya na okwabusa tindabusa. Nabo nkobogoria, imbogorie ekebuya eke gose ngende ngosiberie ebinto? Genda aye onchie ndetere amache ginkonya gosibia ebinto na kwabusa gogocha onyore nakorire ngokobe. Lakini ngonkoba ore. Ngogokoba ande lakini mama omino gagokana inche ting'iyo. Gaki gaki naende tonduka, aye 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 nabo ogotenena tokorane, lakini aye ande tochi kogamba baadaye, tari bo gaki? Sawa bono genda bono roche ondetere amache bono. Mbuya mono.